إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وزوجه وذريته وقرابته شيخ محمد سلمان وإلى الله تعالى من مشارقنا وغربنا النية سلف الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين النبي عليهم الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, sehingga kita bisa berkumpul dan mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin Majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis qudsi ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, di atasnya lah, di atasnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ala lillahid dinul khalis." Artinya, adakah tiada bagi Allah agama yang khalis, yakni tiada ada bagi Allah Ta'ala itu melainkan agama yang suci. Jadi posisi daripada Allah, kita ini agama yang paling suci, agama yang suci. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis qudsi, yaqulullahu ta'ala, al-ikhlasu sarrun min asrari istawda'tuhu qalba man ahbabtuhu min ibadi. Artinya firman Allah Ta'ala, bermula ikhlas itu satu rahasia daripada beberapa rahasiaku, ujar Tuhan. Bermula orang yang ikhlas itu adalah satu rahasia, rahasia daripada beberapa rahasiaku, ya Tuhan, rahasia Allah. Jadi ikhlas itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala yang aku taruh akan dia di dalam hati seseorang yang aku kasih akan dia. Nah, jadi kalau seseorang itu dikasihi oleh Allah, maka ditaruh oleh Allah di dalam hatinya adalah sifat ikhlas. Nah, jadi di dalam hati seseorang yang aku kasih akan dia daripada hambaku.
Jadi di antara kita ini, kita masuk hambanya Allah. Lalu kita ini kada tantu sabarataan. Nang ditaruh oleh Allah di dalam hatinya itu dengan ikhlas. Terkecuali orang tadi dikasihi oleh Allah. Jadi ikhlas itu satu rahasia daripada beberapa rahasia Allah. Nah itu yang posisinya kita bersyukur kepada Allah kalau bisa ikhlas. Maka ikhlas ini puncak daripada amal ibadah kita. Kita beramal beribadah siang hari siang malam, tapi ikhlasnya kada. Nah ini yang bahaya. Jadi walaupun sedikit tapi ikhlas. Belajarlah mengikhlaskan sesuatu amal ibadah supaya bertambah ikhlasnya. Tunggal dikitan misalnya, kada kawapul misalnya lah dalam hati nih, ikhlas. Nah maka itu satu rahasia ikhlas tadi nang ditaruh oleh Allah. Kepada siapa? Kepada orang yang disayanginya, orang yang dikasihinya, kepada hambanya. Nah jadi kada tantu siapa-siapa nang diendak, nang ditaruh oleh Allah. Nah, dengan sifat ikhlas tadi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlis dinaka yakfikal amalul qalil. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ikhlas engkau akan agamamu, memadailah akan dikau amal yang sedikit. Artinya ikhlas akan kita nih beragama Islam, ikhlas akan apa nang pian gawi, memadailah gawian amal yang sedikit tadi. Artinya biar sedikit cukup aja tak, tapi asal ikhlas. Yang bahasa anak-anak tuh yang banyak takulanyak, sedikit marikit. Nah biar sedikit mesrida tapi marikit. Artinya apa? Diterima oleh Allah. Kalau sudah diterima Allah, amun banyak tapi kada diterima, baik nang sedikit kelah. Nang bagus lagi ya Pak, banyak diterima. Nangin bagus lagi tak. Artinya banyak beramal beribadah tapi diterima, mantap tak. Nah ini maksudnya banyak beramal beribadah tapi kada ikhlas, sedikit beramal tapi ikhlas, baik nang sedikit tadi. Nah itu yang posisinya. Jadi kalau orang yang beramal beribadah, orang yang senantiasa beramal beribadah dimanapun posisinya, kita tadi nah sering apa melatih keikhlasan kita agar kita ikhlas seluruhnya. Itu yang posisinya dah. Jadi akhlis dinaka yakfikal amalul qalil, ikhlas engkau akan agamamu, memadailah akan dikau amal yang sedikit. Artinya cukup aja sedikit. Yakfi itu cukup akan dikau oleh amal yang sedikit. Jadi amal sedikit. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla la yaqbalu minal amali illa ma kana lahu khalisan wa ibtigha'a wajhihi. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah azza wa jalla tiada menerima daripada segala amal kada diterima sidin, kada diterima Allah. Amal ibadah apa aja, baik haji, baik umrah, baik sembahyang, baik sholawat, zikir, istighfar dan lain sebagainya, amal ibadah itu kada diterima, tiada menerima daripada segala amal melainkan. Nah ini melainkan ini bahasanya itu artinya apa? Diterima. Nah, tadi kan Nabi berkata, ujar Nabi bahwa Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal kada menerima
daripada segala amal. Apa aja amal pian kada diterima oleh Allah. Illa, nah illanya gitu, adanya istisna ya, illa nih, melainkan. Artinya apa? Kalau sudah dengan illa, artinya ada yang diterima. Kan tadi kata-katanya tiada menerima Allah. Allah kada menerima apa aja beramal illa mau menerima Allah. Nah apa yang diterima sih dia? Illa melainkan yang ada baginya ikhlas. Jadi setiap inya beramal beribadah tapi ikhlas itulah yang diterima oleh Allah. Nah itu keuntungannya kita. Jadi jangan sampai beramal beribadah itu ada tujuan lain daripada Allah. Artinya kada ikhlas. Jadi pengkalanya itu ikhlas dulu. Sudah ikhlas, nah hanyar mendapat bahagia dunia, bahagia akhirat. Tapi ikhlas dulu. Nah, namun kada ikhlas ya kada diterima tak. Rugi kita lah. Beramal bangkak betis misalnya. Nah, beramal beribadah. Sapacul lintuhut, nyala beramal beribadah. Tapi kada diterima Allah. Kenapa? Karena kada ikhlas. Nah ikhlas inilah puncak. Sebab ikhlas ini satu rahasia daripada beberapa rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu posisinya. Jadi amal ibadah apa aja, haji kah, umrah kah, kurban kah. Nah ini kurban ini sok begayatan. Gayet di sok ya nang orang betakon nujur orang apa tuh deh di mana pian menyembelih aja kalau Haji Segong dilanggar, Haji Segong di sekolahan di mana-mana menyembelih itu padahal nang menyembelih ini di gulunya ini tak salah pulang jadi menyembelih itu di gulunya jangan dilanggar menyembelih di gulunya ya kok ada aja yalah ada kawal lagi itu sudah artinya jawabannya sudah Jasegong dilanggar, Jasegong di apa di sekolahan, Jasegong di masjid. Nah lah padahal nang ia menyembelih itu apa di gulunya itulah. Nah jadi yuk isok nih menyembelih jadi hendak isok kalau menyembelih Selasa ya lah hari raya. Nah, kemudian hari Rabu bisa aja nyembelih, Kamis bisa juga tak. 11, 12, 13 Jumat tak. Jadi boleh menyembelih. Lah bina orang lah. Gih menyembelih tak. Cuman tadi menyembelihnya ingatakan di gulunya. Lah kayaknya tak salah pulang Mas Ridha kita. Tadi hulu orang kan menjawab, nggak ada juga kami dilanggar juga aja. Jadi kok nggak ada dia no. Nah itu di gulunya tadi bang. Lah di gulunya bila paget gulunya ya sudah. Lah dapat tam daging. Mohon kada paget gulunya kan dapat lagi daging tak. Nah itu besok hari raya. Jadi kalau hari ini sudah boleh bertakbir. Jadi mulai subuh tadi turunnya takbir tak. Subuh takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Wallahu Akbar Allahu Akbar Walillahil hamd. Nah itu mulai sudah tak? Mulai subuh tadi sudah. Karena hari ini hari Arafah. Jadi orang tulakan haji Arafah. Jadi disitulah orang haji nang Arafah tadi. Jadi mbah di Arafah, Muzdalifah, Mina. Jadi setelah Mina 11, 12, 13 bulik inya ke Makkah, maka orang tadi haji sudah. Di sini bang puncaknya. Puncak orang haji di Arafah. Nah gini bang satu kali kali dia nang berapa kali. Jadi di situ bang andaknya orang haji. Nah, haju Arafah. Haji itu adalah
Arafah. Jadi orang kearapahan beretaan adalah nah orang gimana nang kawa tuh deh, nang kawa kasana. Nah, ke Arafah. Ada kita yang ini bang kada kawa kasana. Iya nang amunnya kawa tuh deh puasa. Nah, nya kawa amun ada kawa ya kada bangun tuh kan ada bangun ya lah. Nah, puasa salajur guru aja. Tapi lapar ya. Nah, jadi kada menerima Allah, kada diterima Allah nih. Pahala amal ibadah apa aja, melainkan yang ada baginya ikhlas. Nah, jadi ikhlas ini tujuan beramal beribadah tadi hanya karena Allah semata-mata. Kada ada yang lain daripada Allah. Itu ikhlas lala. Dan berkehendak karena zat Allah Ta'ala. Jadi karena inya mahajatakan kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di situ tujuan inya tadi ikhlas. Syahdan bermula hakikat ikhlas dan pada istilah logatan pada logat. Nah, jadi hakikat ikhlas pada istilah logat. Jadi pada istilah logat ngapa? Yaitu menyuci suatu yang bercampur dengan suatu yang lain. Jadi bila ngaran ikhlas pada logat itu menyuci suatu yang bercampur dengan suatu yang lain. Maka apabila suci suatu itu daripada yang mencampuri itu, maka dinamakan kholis, ikhlas. Dan dinamakan perbuatan orang yang menyuci itu ikhlas. Nah, jadi posisinya cara bahasa orang ini ada campuran, campur aduk misalnya. Nah, sembahyangnya beramal beribadah di rumah, baca salawat, baca zikir, baca Al-Quran, kemudian sembahyang ini tadi. Oh, soalnya campuran ada nang supaya dilihat mintuha, ada nang supaya dilihat bini, ada nang supaya dilihat dang sanak pena para jinnya. Nah, macam-macam nih campuran. Lalu inya tadi diberesihi. Aku ini beramal beribadah di rumah ini. Nah, mengerjakan salawat ini, mengerjakan zikir ini, melaksanakan sembahyang ini, itu atas perintah Allah. Jadi di hatinya. Nah, hilangan itu. Nah, campuran-campuran nang ada bageritik di hati. Ada nang minta lihat hendak minta lihat lawan mintuha. Ada minta lihat lawan dang sanak supaya dipuji oleh dang sanak, misal. Ya kan? Nah, jadi semua itu campuran. Nah, lalu kita beresihi, disuciakan sesuatu itu daripada yang mencampur itu deh. Nah, lalu begini bersih bahwa aku beramal beribadah ini perintah Allah. Allah yang memerintah aku, bukan siapa-siapa. Nah, lalu di dalam hatinya itu merasanya tujuan beramal beribadah tadi kada ada lain daripada Allah. Hanya tujuan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini nang campuran-campuran tadi hilang lala. Nah, lalu orang yang tadi dinamakan kholis dan dinamakan perbuatan orang yang menyuci itu ikhlas. Nah, disucikannya kita ini baru ada timbul. Nah, timbul itulah nang campurannya. Campuran itu kita hilangkan dengan kita mendalami dalam hati kita bahwa perbuatan yang aku perbuat, yang aku laksanakan amal ibadah ini hanya perintah Allah. Atau jerbian aku beramal beribadah ini supaya Allah meridhai aku. Nah, aku berzikir ini supaya Allah ridha. Aku baca salawat ini supaya Allah meridhai aku. Nah, atau jerbian tadi aku beramal beribadah, aku berzikir perintah Allah.
Aku baca salawat, perintah Allah. Aku sembahyang sunat, perintah Allah. Aku sembahyang wajib, perintah Allah. Jadi semua perkara apa aja itu adalah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam hatinya, lalu inya ikhlas kepada Allah. Nah, kada ada yang lain. Itu tadi asalnya ada campuran tadi. Ada ini minta lihat ini, ada ini macam-macam. Lalu pian satil tadi, disatil apa ngarannya lah hati kita nah. Nah, kita ubah bahwa aku kawa beramal beribadah pertolongan Allah. Jadi aku tujuanku beramal beribadah ini hanya kepada Allah. Seandainya Allah kada menolong aku, kada kawa aku beramal beribadah. Nah, itu posisinya. Jadi lalu senang, ikhlasnya beramal. Ada lagi nang lain. Nah, paling cara bahasa orang tuh pandiren luar bener ya lah. Nah, jadi orang yang ikhlas lalu diterima oleh Allah amal ibadahnya. Nah, jadi posisinya ikhlas pada istilah logat itu menyuci suatu yang campur dengan sesuatu yang lain disucikan. Jadi bahasa kita diberesihi. Ini apa caranya memberesihi tadi? Ada niatan ria, hendak minta lihat orang beramal bersedekah supaya orang melihat, supaya orang mendengar aku ahli sedekah, supaya orang mendengar banyak benar sumbangannya, macam-macam lah dalam hatinya dicampuran. Lalu campuran-campuran itu tadi pian karasi aku beramal bersedekah ini atas perintah Allah yang ada dalam Al-Quran, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sesuatu apapun Allah nang sudah memberikan rezeki kepada sampean, yunfiqun, nafkahkan pulang, beriakan pulang. Nah, jadi sesuatu orang yang dapat kelapangan, dapat keluasan rezeki, maka yunfiqun, nafkahi pulang, beriakan pulang sebahagian. Nah, sesuatu yang sudah diberikan Allah rezeki tadi. Nah, hadirin jamaah majelis radio Sahati yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ikhlas itulah posisi kita nang sampai amal ibadah kepada Allah. Karena mentabulik ngaleh nah, jadi biar beramal sedikit tapi senang. Ini ngapa beramal? Belum lagi apaan sudah sedih. Disuruh guru beramal baca salawat 1000 maram moha. Orang santai, ya lah, nyaman. Cara bahasa orang itu apa? Gembira. Nah, ini gak lain gembira. Misalnya pian enak makan, ya lah, padahal iwak itu iwak uyuh bener iwaknya. Cara bahasa orang tuh cuman lawas kada makan tapi kepingin makan iwak pajak misal ya lah, magangan wallah wah aja mantap lalahan lawas kianan. Nah, begitulah sembahyang kita, hendak sembahyang, hendak berzikir, hendak baca salawat dan apapun, tapi biar dalam hati senang. Nah, ini nang kita ngalih lagi lah, artinya menyenangkan. Tunggu kita bang lah, kita melatih kita supaya amal ibadah kita tadi diterima Allah. Jadi apa caranya tadi? Menyayangi, menyenangi. Nah, nang digawi pian tu asa sanang benar, asa himung benar. Dina pang caranya aja, demak bilanya seperti itu. Misal bini pian lawas kada datang, begitu datang, kayak apa himung kayak itu tak. Jadi bila ada perintah Allah, perintah guru, perintah siapapun memerintahkan, ini banyak ija baca salawat himung. Kita sembahyang Allahu Akbar himung. Nah, yang cari himung yang ini naleh benar. Nah, jadi anunya bang, caranya bang ya kayak itu tadi posisinya. Bila sama kayak itu ya tak. Akan kau diurupakan biar siapa nang tahung itu aja. Sahurang ampun diri begitu sampai zuhur sanang lawan zuhurnya nenten sanang. Karena orang majlisan
orang menuntut ilmuan senang lawan menuntut ilmu itu. Hari ini kada mikirakan mah nuntut ilmu berapa pulang, nek pengeluaran pulang beri guru bang, parekin bedakan guru parek, anak mau undang guru pulang. Pengeluaran pulang aja, anunya nih, hatinya nih, yang gitu, yang posisi itu deh, kada sanang caranya itu, cara bahasa orang itu, hatinya tuh nah, jadi kita ini beramal biasa dikit, otomatis gembira luar biasa, biar misalnya membaca salawat 100, lah, zikirnya 100, himong sih den, kalau tertinggal bang, nah ini nang cara bahasa orang itu. Kayak mareket sudah ya lah, himong sih den, nah ini nang kita lagi belum lah, bagaimana nah gak ada kapan sekaligus lah tunggal di kita, bila sehari bertambah cinta, sehari bertambah senang, ini mantap dah, bilang ini sembahyang belum senangnya itu nang lagi belum jangan bahasa orang tuh belum sampai bener lagi ini mbak pindah merangot lah asal kayak terpaksa sembahyang kayak terpaksa adanya tak sembahyang sampai pulang gitunya yang itu cara bahasa orang tuh kayak menjuali orang. Ayo aja menjual situ, ya lo mudirnya tuh, kayak itu. Nah jadi ikhlas ini pungkala setiap amal ibadah kita. Jadi perbuatan orang yang menyuci itu adalah ikhlas, disuci ya kan artinya diberesihinya, dia besarang daras tak, besarang di dalam hati kita. Apakah kita ini ikhlas atau kada? Kita kada usah ngalih lah. Amun hendak tahu sarangnya nenek adakah besarang kadadakah anjir guru besarang kayak ngabang besarang cariin itu di apa caranya. Nah pian turun dari rumah hendak maghrib, turun dari rumah berjalan menuju langgar menuju apa tadi masjid ya bawa tasbih sebutin. Nah cuman di Padang orang banyak bawa tasbih sebutin, katek tasbih subhanallah. Bagaimana bang ya kalau nyaring gojek ada tuh timbul dalam hatinya. Nah dan orang itu cangang orang tuh mencangi kita. Nah disitulah apa dalam hati itu macam-macam nang dalam hati pian tuh deh. Nah situ kalau hendak mencoba yalah anak mencoba kada usah ngalih pian nukar kendaraan nang hanyar turun memakai kendaraan teh ada tuh hati sita, macam-macam hati sita, ada nang asa sopan kayak apakah, ada juga ada nang kita lihat ada juga macam-macam sita. Nah disitulah mengetahui bahwa kayak apa posisinya. Nah itu ampun diri nang tahu, orang kada tahu itu ampun diri apa timbulnya. Nah disitulah sama kita beramal beribadah. Jadi beramal beribadah ini ada timbul, apalagi amal ibadahnya itu ditipu oleh setan. Nah atau setan menguasai. Kita nih beramal beribadah tapi syaitan menguasai amal ibadah pian haro bahayanya sampai kena ke nafsu inya kepala hoynya siapa si nafsu. Makanya nafsu syaitan jangan sampai nafsu menguasai diri kita dan syaitan menuduhi kita. Artinya perlakuan itu gawian syaitan. Kita nih anak ba'amah, anak apa-apa, cuman syaitan kok pala ahoynya nih, cara bahasa micik remote-nya itu syaitan. Jadi syaitan ke pinggir, ke tengah, itu remote-nya di tangannya. Ini orang yang bahaya tuh deh. Nah bahaya bener nih orangnya. Sama kita bisi nafsu. Nafsu ini nafsu yang mendidik kita. Nah
Ini nang bahaya. Artinya munnya kawa itu kita yang maurus nafsu. Kita nang manuduhi nafsu. Oi nafsu jangan pindah harat-harat ya. Kade boleh nafsu seperti ini. Jangan pindah macam-macam lo kok. Wah itu mantap malahnya. Oh syaitan bang. Nah syaitan ini inna syaitana lakum aduwwum fattakhidhuhu aduwwa. Inna syaitana sesungguhnya syaitan lakum bagi kamu aduun musuh. Nah, jadi syaitan itu musuh. Fattakhidhuhu aduwwa maka jadikanlah syaitan itu musuh bujur-bujur. Jangan tapi hendak lang dikakawan nih bahaya tuh bang. Pokoknya kalau kau melihat setan, cara bahasa orang lain ini tampar tuh bang. Istilahnya lawan setan tadi. Nah, jadi jangan sampai setan menguasai kelakuan kita nih. Ujirinya ini haram kah? Nah kita nang terperdaya, kita nang rugi. Itu membahayakan umat syaitan karena syaitan ini banyak posisinya. Artinya kadang nang saikong anunya aja bilanya luput gininya nang lain pulang disuruhnya. Nah bila tuan guru ini harus nang tinggi-tinggi ini tuan guru ini nang awam-awam ini nang halus-halus aja musuhnya. Kalau tuan guru ini macam-macam, nah sini situ sirok-siroknya macam-macam yalah. Nah, jadi kalau kita nang hendak barasi, hendak anu ini terpaksa metihi deh. Nah, makanya belajar ilmunya deh. Ilmunya cara metihi. Oh, ini setan. Oh, ini tipu daya setan. Macam-macam tak. Ada usah sambahyang nambin. Sambahyang nang nyata-nyata nang disuruh deh. Ujar setan, oh mantapnya. Imbang ini pian sambahyang pulang. Ayo cap jempol kawan sambahyang. Oh, ujar setan. Nem nyuruh. Imbah ini pulang ujar setan sembahyang pulang pian sembahyang sunat duha jangan nang 2 kali aja 8 itu afdal ujar setan nih. Nah hakun gitu nih hakun cuman caranya cara setan dibawanya ujar setan. Nah mantap halah setan itihi ya tuan guru nang lain gereda itihi nang lain adalah. No, ikam kalau ikam baratnya dah, ikam na mantap sudah. Oh, lalu tak akui sidin teh nang rajin sembahyang teh. Nah ini yang bahaya. Nah, jadi nggak pak sembahyangnya tadi parai. Kenapa? Karena kada ikhlas. Nah, pacul cara bahasa orang tuh lumbus. Nah itu nang ruginya tuh deh. Nah lah, rugi lumbusnya tuh deh. Lantaran apa? Lantaran inya tadi kada ikhlas. Nah kemudian firman Allah Subhanahu wa taala yakhruju min baini farsin wa damil labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Itu firman Allah. Ujar Allah yakhruju min baini farsin wa damil labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Keluar daripada antara tahi dan darah akan air susu yang suci yang sedap bagi orang yang meminum akan dia. Nah ini perumpamaan. Jadi perumpamaan artinya keluar daripada antara tahi beni parsin wadamin darah kholisan akan air susu yang suci yang sedap bagi orang yang meminum akan dia. Nah ini posisinya. Nah jadi kalau posisinya itu nang firman Allah tadi. Nah adapun hakikat ikhlas itu pada istilah hukum syara maka yaitu seperti yang kata Ibrahim Ibnu Adham. Nah yang ke situ aja sambungannya pulang. Jadi ikhlas nang apa nih pada istilah syara ada tadi istilah lugat. Nah, jadi sama kayak apa sembahyang juga. Sembahyang itu ngapa ta'rifnya sembahyang itu. Nah, jadi ada yang disebut sembahyang itu ad-doa. Ada yang disebut
muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim. Dimulai dengan takbir, disudahi dengan salam. Itulah orang sembahyang. Jadi tabila kadenya salam-salam lagi, kalau dia salam, nah lain sembahyang tuh orang. Assalamualaikum belum? Kalau dia sembah apa? Kalau dia assalamualaikumnya belum sembahyang tuh lagi orang tuh. Ya lah. Nah, berarti kan kalau nangaran sembahyang tuh dimulai dengan takbir Allahu Akbar, disudahi dengan salam assalamualaikum. Nah, itu hanya sembahyang. Itu kipayah toroko kada tidak kada yalah. Kenapa jadi sembahyang? Karena dimulai dengan takbir, disudahi dengan salam. Amun kada assalamualaikumnya kada kawa. Tak antut kasidin kada kawa juga. Nah, itu tuh. Nah, jadi kita sambung insyaallah lah. Nah, hari apa? Imbah bokai pulang. Cuman insyaallah Kamis nang ini apa paling apa ulangannya aja. Ulunnya parah dulu lah. Jadi siaran langsungnya insyaallah Kamis libur dulu. Cuman kalau beritanya ada aja beritanya lagi ya. Artinya nang siaran langsungnya dulu nih. Karena masih hari raya ujurnya. Nah, hari raya lagi itu masih. Nah, jadi istirahat dulu kada sanden pulang sambungannya. Dan panjang umur lolo bebuan pian nih berdoa. Bila ini panjang umur dehen itu hari anu kawa pulang mandang residin. Yalah. Nah, walaupun sambil berguring-guring lah. Nah, cuman hati-hati bang sambil guring ini. Kau pina salah haber bener Nah, salah haber kan alih. Ya nang habis saya murah. Kan abang guru aja habis saya murah. Tidaknya kada bolehnya itu kada boleh cuntan hayam. Lalu kadanya ini mengantuk. Tak ada bacaannya boleh cuntan hayam. Allah habis saya murah. Nah, itu kadanya tadi mengantuk. Nah, artinya kada boleh. Jadi kadanya hilang boleh. Nah itu gara-gara itu deh. Allah habis saya hayam orang lah. Nah itu gara-gara mengantuk tuh deh. Nah ini kita kalau nyaringin radionya randai ketahuan tak. Anu guru aja anu baterainya pindah suak. Nukar baterai sok hari raya. Yalah. Nah, jadi raya hari ini sudah bertakbir. Nah zuhur karena bertakbir, asar bertakbir. Yalah. Nah ini sudah hari Arafah orang haji. Nah jadi mudah-mudahan kita berataan dipanjangkan Allah umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita berataan, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'a, amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur 'uyubana wa 'allim 'anna wa la tadhhab barakat 'ilmihim 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.